Nasa maray ng kamugtakan ang mga lunad kan sarong barko na suminadsad sa hibabaw na porsyon kan kadagatan harani sa buntod sandbar sa Mubo Masbate alas 8:30 nin banggi kan nakaaging Martes, Abril 16. Basado sa investigasyon, halis sa sarong pribadong port sa nasambit na banwaan pasiring kutang Pasakaw Port sa Camarinesor an MB Mubo, alagad makalihis ang kabangang oras na paglayag, suminadsad na ini sa nasambit na kadagatan. Pagkadakto nila, balik doon sa pinanggalingan nila na private port, pinalipat na lang po agad sa ibang barko. Siyempre yung mga pasahero naman po is bago pinalipat is pinakain na muna po. Tulos man na naiapod ang insidente sa shipping line na may sadirikan suminadsad na commercial vessel na marikas na nakapadara ng rescue team. Sakay kan barko ang 27 pasahero asin 10 rolling cargos. Masbate City actually second time to kasi may nangyari din dito last year 2021 ng same shipping line po, pero naman po na-pulled out naman po din siya agad ng time na yun. Basado sa inisyal na investigasyon, puminalyaan ni steering gear o manibela kan MV Mobo na nauli sa pagsadsad kaini sa kadagatan. Katakod kaini, nagbagirumdom ang PPA Masbate sa mga opisyal kan barko na dapat perming pag-inspeksyonon ang pigagamit ng barko ngani makaibitar sa mga siring na aberya. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.